Munini wa Rais Rigathi Gachagua naithurite ati kuri antu thirikarine nthiru baire mbirioni nkuruki ya 20 bari kwona baticinda kithurano. Akiaria, Gachagua augite kinya igamba riria raikirwe koti kuregana na ucindi bwawe na Ruto yari njira ya gutwa kanya ga kuiya, akiuga akaithura ni bao bethirite bagitithia na mbere untu buu. Saa ile waliona uchaguzi umeharibika, walibeba na magunia. Hata hii petition, huyu mzee ya maandamano hakuwa anataka, alisukumwa aweke petition to allow them room wakati ya Supreme Court inasikiza kesi, waibe mali ya Kenya between the time IEBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings in this country. Na hiyo kesi walijua hakuna pahali inaenda, ilikuwa kesi imewekwa ndio wapore mali waende. Pale katika police air wing pale Wilson, ndio pesa ilikuwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine, kwa mwingine. In the next few days, nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani. Nimeona headline kubwa ya Nation ati sisi tunataka kuharibu biashara ya familia mbili. Sisi tunasema mtungi ya gas wamekuwa wakituuzia bei kali. Gas wamekuwa wakituuzia bei kali because of monopoly. Tumesema tulete watu tano, nne washindane, bei ya mtungi ya gas iteremuke na gas iteremuke. Siasa tulipiga kura. Kura iliisha, si ni kweli? Mshindi akapatikana. Hawa wanataka tuwafanyie kazi. So tunaomba hata wenzetu, kwa sababu Nairobi, si mnajua tuko sisi wote. Tuko kabila zote, tuko vyama vyote, tunafanya kazi pamoja. Mimi sitakubali mali ya mtu wa Nairobi, biashara ya mtu wa Nairobi, maisha ya mtu wa Nairobi ihatarishwe kwa sababu ya maandamano.